Ttawil usiweḍ ihegga. Beddu n leqdic gar-aneɣ d 5 tasutint. Rebɛa, tlata, sin, yiwen. Azal 72, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 80%, 90%, 100%. Ur ttḍeyyiɛeḍ. أنا مرابط. Samir. Kker. Aya, ttnekkareɣ ara. D acu ay amɣar? Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. D acu i k-yuɣen? Ccwi mi d targit i yurgaɣ. Ǧahleɣ bqa ɛla xir fell-i. A Laṭif! Xzu-k inɛel-ik a cciṭan. Xzu-k inɛel-ik a cciṭan. Ay tban tura belli d ṣṣeḥ theykeḍ. Nniɣ-ak ruḥ ad tessirdeḍ akken ad d-tedduqseḍ. Kker. Kker, s leɛqel. Ɣur-k ad teɣliḍ. Atan yuɣal. Albert Einstein, 14 mars 1879 à Oldenburg, Allemagne, 18 avril à Pinsé. 1896 Suisse, 1899 en Allemagne, puis à Paris. Nnan-ak kunwi efk-awen-d kra n projet, ma akka d-ruḥem ar dagi. Dagi tella ur qqar i walu. Nekni neɛya di les projets ma xeddmen ɣef les jeux. Iḥeqqa, as-d azekka l'excursion. Acu kan l'excursion-agi daɣen? Ad aɣ-yawi ccix-nneɣ n sport s adrar. Siwa adrar i ɣ-ixuṣṣen asemmiḍ-a. Ata unebdu ad neṛwu ṛṛay-nneɣ. Nruḥ ɣer lebḥer, tura d lawan n leqraya mačči d lawan n zzhu. Ɣret, ɣret, ihi ad teffɣem d ṭṭbib. Numéro 1, Dihya. Matériel 2, numéro 3, matériel 4, 5, 6, 7, 8. هيا، روح هذيك. هذا، هيا. هكا، هكا. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, حكمي، حكمي، 13، 14، 15. Sint kan les photos-nni txedmeḍ? Mickit. Mačči ar tigi mxemmeɣ snat. Lhat. Acu-t uportable-agi-inek? D ṣṣeḥ yelha, yernu yesɛa la caméra. Aportable-inu yesɛa la musique lhat. Tura n BPS, la sonnette-nni n yemma-tneɣ. D acu-t kan numéro-nni-inem? Tagi d taṣunit. Ziɣ iɛedda zzman-is. Ass-a la musique yelhan. Ruḥ nessen Tinna même pas fsiɣ belli ruḥen. Qqaren-d lmeɛna fas. Taddart-inna tban texla. Ruḥ ad tedduḍ, ad tedduḍ, ad tedduḍ. Allah, ad tedduḍ. Wallah, ad tedduḍ. Ad tedduḍ, ḥaca ara iruḥ. Kan ufis axxam-agi, ad d-iɣli. Yerna medden akk leṣwar-is. Tura s uɣanim i yexdem. Wid yiwen uktawen-agi ad tafeḍ ad d-iɣli. Yettenhaz akk. Ad twehmeḍ amek zedɣen dagi zik. Txuṣṣ liḥala-nsen, ha bnan s usɣar i bnan. Yekkes-d abrid. Iliɣ ɛyiɣ yernu lluẓeɣ. Ur d-yerni tabaqit-nni n seksu n Lina s ibawen. Nekk zemreɣ akk ad ččeɣ Lina akk. Seksu-nni d asemmaḍ, teqqar syagi. Ṣeḥḥat-d. Ur ččiɣ ara. Ṣṣeḥ. La ḥaca ma yella snat tfelwin ɣer ḍat. Nekk ur ččiɣ ara aṭas. Ɛni kečč yessetḥaḍ, ɛni ẓran tessetḥaḍ. Akken ay uccen Ṣunya-nnes. Waḍa ccix-nni n Ɛelṣpa amek yettnadi. Yettnadi qṣer agiṭar. Ur d ajewwaq. Wid-agi d-iɣilen ɣef teqbaylit. Yeṭṭif ara yakk. Ih, ki ttwaliɣ. Ur ttɛic fell-i. Ṣafi. Ruḥ. Yesserɣ-iken seksu-nni. Ha? Iyya-d ar dagi, iyya-d ar dagi. D aydi uyemdi merra? Ad issnem lqan d ilmawen. Anwa wigi? Sulin Ṭariq d Rafiq? Oh. Xaṭer ma akken llan sseglin dagi, ṣubben d akessar. Ḥeqqa, mmektaɣ-d sseglin, ma akken llan ttḥusawen dihina, nniɣ-as xdem-iyi-d la photo Ṭariq, mbeɛd ibibb-iyi-d acu kan caméra-ines. Tat, ax. Siwel. Ulac d cceṛ. Ad nraǧu ciṭuḥ ad d-yeḥku. Ncallah ya Rebbi, sɛad-it. Ih, tura, amek ara nexdem? Ṣafi ssaɛa, kulina qrib ssaɛa, kulina nettraǧu. Ɛlac ur ten-netwayci, ur ten-teǧǧiḍ ara ṭṭerf-ik. Ar winna, l'excursion n ṣṣbeḥ, ad ternu terẓag. Leɛnaya-k, ǧǧi lhem. Amek ara k-ǧǧi, ǧǧi, dayen. Ur d-rnu ara lhem, ur d-rnu ara lhem. Nutni ruḥen. Wigi ma ur tqellqen. La faute-ik, la faute-ik, ur txedmeḍ ara lxedma-k. Ur txedmeḍ ara lxedma-k. Ur d-rnu ara lhem-ik, ur d-rnu ara lhem. Ihi tura nekkni ur nesɛi ara lecɣal. Lweqt iruḥ, mačči d agara-nnes. Ad nruḥ ad nawi arrac, fiḥel ma tqellqen akk imawlan-nsen, ad nessiweḍ lexbar ɣer la police. Ur aqerruy. Akka aqerruy. Rafi! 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 Acu i k-yuɣen? Azagwa, ur ttaqaḥ ciṭ. Lkarni. Ah, ya si lqaha tseǧǧa-yaneɣ. Ax portable. Atan ur les unités ulac, amek ara nexdem tura? Ssebba-ik akk, mačči i d-nruḥ ad nuɣal lkar tugiḍ. Aql-aɣ tura newqeɛ. Ruḥ tura. Ur ttaggadet ara. Acu i ixeddmen din? Anwa keččini? Lɛessas n taddart-agi. Ma xeddmeḍ ad iqeḥ. Ur ttaggadet ara, d acu ara nexdem? Acu i ken-id-iwwin ar dagi? Nruḥ d nmerreḥ. Ya teddum ad teṭṭsem ar ɣur-i. Awer, awer. Ihi ḍebbret iqerra-inem. Arǧu, arǧu, arǧu. Arǧu, arǧu. Inek axxam-agi? Inu, oui. I tmacinin-agi kulli inek? Urgaz-agi. Ayɣer akka iɣumm aqadum-is? Tirɣin i yerɣa. Ur yezmir ara i tafat. Ɛeddi ad teṭṭsem tura. Nekk ad ṭṭseɣ dagi. Drus. Zemreɣ akk nekk ad ṭṭseɣ dagi, ulac iceṭṭiḍen, ulac. Acu tebɣiḍ ihi ad d-tafeḍ di taddart am ta? Tif mukan ayen yeṭṭsen da di. Hey! Hey! Teǧǧa-d, ttemmuten. Ers leḥwayeǧ. Adi tacirǧa wigagi msakit asemmiḍ. Ugan akka lqara usemmiḍ. Ḍfer-iyi-d. Mazal ur yettɣummu aqadum-is. Askut, d acu k-iruḥen? Anaɣ tura ad adfeɣ s axxam. Dagi ad teqqim, ulac axxam. Hey, win iḥemmlen ad yemmet. Dayen, dayen, dayen. Dayen, dagi ad neqqim. Qqim s iɣil. Qqim s iɣil. Qqim s iɣil. Awi-d amrar-nni keččini. Dayen. Berka tawwurt. Lexbar neɣ? D acu ken-id-yewwin ar hin? Ha? D acu ken-id-yewwin ar hin? Berka. Cuddeɣ-t. La ttqelliben. Lxala. Lxeddaɛ. Anɛam a Ṛebbi. Ur ttagad ara, ruḥ ad truḥeḍ. Alyas, ṛwaḥ ar da. Anta ṣṣeṭṭer ad d-uɣal. Qqim ad teqqimeḍ dagi. A sitna, ḥader ad tefsi. Tura ad d-uɣal. Fsi neɣ d amlala? Mačči s ufus ad wen-d-fsiɣ. Tmacint-inu. Tmacint-inu? Wellah ar d akka d-wergazen akkin. Nniɣ-d tmacint-inu. Tucit a baba. Non, non, anda wen-d-fsiɣ? Ay, ay, wagi, wagi. Err-it! Err-it! Tamacint n ṣṣeḥ texṣer, ad teddu s wazal n 40%. Tamacint n ṣṣeḥ texṣer, ad teddu s wazal n 40%. Tamacint n ṣṣeḥ texṣer, ad teddu s wazal n 40%. Tamacint n ṣṣeḥ texṣer, ad teddu s wazal n 40%. Tamacint n ṣṣeḥ texṣer, ad teddu s wazal n 40%.